Hwnkhe bayapsong video bwskango thana swkang nono kaisa kok kwchana muchungo, obo wngkha aswk chwng kosto khe khlai phaimani yagulo tini tabuk 50K kanani nai tongkha, aboni bagwi nokno kok kwchana muchungo norok jotono subscribe khainai 50K khlai di. Hwnkhe chwng nokni bai kaisa bwskango giveaway uansukjak tongo, obo wngkha norok comment, norokni comment no twi se chwng giveaway khlainai, norok comment kaham kaham khe khlai sadi. Hwnkhe chwng ah jaga theke giveaway naharjaknai. Hwnkhe tini o jaga chini team ni member rok joto to kwrwi, baksa porikha exam, baksa samungo, aboni bagwi joto to nukjak manliya. Tei borokni bwkhaktwi bo norokno paiphlaiya hambai, borok tini nukjagwi maya phano o jaga kwrwi phano borok dati no je agi khlainai rok bo nukjaknai, aboni bagwi norok dati 50K kari di, hambai. Ma, ma, biyang balti talang sala nwng. Tei khok hina. Khokna nangya, borok khoknani amba kwrwi khe ba. Sai sa kachiya, mang kachiya. Phaidi, aswk phaidi. Ma, khokna nangya twi rok, sani khok tongnani. Ano khlaimani khlaiya no, arang khe tongdi, arang khe budi, tabuk borokni samung rok khlai tongna ba no. Khlaina nangya samung rok, ano khlai tongano, ta nasana no norok pharinai aswk twi rok. Khokna hwnwi bati rok nasa nasa tongkha ba. O, kisa o twi kwrwi tongkha khe ba, twi chai riya hwnwi. Ang dawano, nwng hanya tongdi. Ma, ani khuta rogo twi dawano, ani log rok pharano, phana nangya no. Nwng thani rokoi tongwi di, ano khlai ang la, nwng ta masa aswk khlai tong ba no. Khaina nangya ma do. Kuri, kisa rok na. Samung rok rwkhai khe no, norok rwkhai khe phekya. Ama khani hwnwi sao, rokoi tongo hwnwi sao. Ama no mang nai tongdi nwng. Kisa misa bono sak kupulung khe samung rok kisa misa bono khaimaya hai da. Nwng khe tamsa ang mang samung khaina wngjakha ba? Ihi sak kupulung hwnwi bwra achugwi rokoi mang tongna ba. Kisa misa khaidi hwnkhe se. Bai khe aswk achugwi rokoi mang tongna ba. Khe dehano chona chona tongdi ta. Abono rokna khe rokoi tongdi. Samung bo hai khaya, rokna hin phaibo. Ei yang se, ang baire samung khlainani thana nai tongo. Abono yang para rogo bo samung rok bo maya hinkhe ba, abono ang baire thana nai tongo samung khlainani. Tamo hwn, baire thanani nwng ano se nugwi tongna le sak kupulung. Tei mas kaisa hwnkhe se delivery wngnai kha. Nwng ba tabuk ano khel khai tongna jora se bwle. Doctor rok sai rohorma khwnaya da. Bokhorok tongthokjagwi se tong phuru. Tamo hwn, nono khel khaina bagwi tamo o nogo tei borok kwrwi da, ang simi da, ama songkhe kwrwi diba, borok nono khel khai tongna maya da. Ang thana se nango baire o, buphuru jani ang baire thang pai, nwng sai sui mang la. Omo tamo kobor da khakhe? Hai nang nungya kok. O morok nang se tamo khe, hwnwi no baire than thana hama hwnwi sao. Ani bai khe kisa phano se khel khailiya. Hwnwi no bo bwrwi bai jani bo kok sa. Kunu sai sui manliya omono. Ama, ama, ang nono kok kaisa sanani tongo. Tamo kok? Ama, ang baire thana hinwi tongo. Tamo khainani baire thanani, hachara rok kaisa. Tai bujiya sujiya, baire baire hwn tong. Tamo khainani baire than tongo, o rihi rok se. Thaichuk sa kasiya, mang kasiya. Nwng uanaya diba? Ang samung rok tangnani hinwi yang para rogo samung kwrwi hinwi baire thana hinwi tongo ta ama. Thangya, bono baire buro. Yang ni rok se yang sakuya, ispa uansuya babiya wng tong bai nwng. Je tong phan tang sa tong bai nwng, asara rok ba. Ang ga uansuya babiya wng kha, mo ma kha. Ang se samung rok khlai riya, oi, ano hamdo nang tang tongo, ang se khlai tongo. Bolo oro baire thanani, thanani hinwi sai tongna ba, no khna tongya kok sarai bini oro. Bokhorok samani. E, biyang thaka, phaidi de, bokhorok samani thwikha. Tabuk soro tongo, biyang kwmai thang baba. Tamo wngma tong, ha? Bokhorok samani thwikha. Bokhorok sao? Twi kutung rok thumwi nani da nangno, twi kutung bai bokhorok sudi. Nango. Nangno sala. Doctor rok tala nangno ma tong, hwnkhe ang phone sabnani gari no. Nango mama. Ama ani kok se khna de. Tamo? Iko ama nahala bo se baire thana rok hwnwi sai tongo, ani bagwi le kisa phano bwswk uansukya. Ang bo sao. Tamni thang tongnani, yang se tini da kwlai, khwna da kwlai, ta mas kaisa tong sio. Nono khibiwi ba. Hai sata tamo, borok thanani bo. Ang samla khlai gana ma kong rest khai tong do. Tong di rest khlai. kya. Saba nwng khe? Ang se bini bwrwi bwla sla. Tamo kobor kok sacho? Tamo kobor bai sla, bo tangwi khe nini kok sai tongo. Nini a bokhok chwrai, kok India nwng bui bai singo, chwng tabuk bairo khai thangnai tongo, nwng tong sai kabui. Tamo kubui de chengra? Kubui no, bo nang chwla bwle. Chwng tabuk bai thangnai o, nwng kabui tongdi aswk ya. Phai tong, bo ang sino. Uff, kwpal hamya ni da. Tam kebo kola khai? Kebo kola khai? Sab jabo? Bobo. Tam ni bihik rok sasa bo? Ni bwrwi rok sasa? Bobo. Baira o khar khela rok sawa. Tam sa bo juda juda. Hai ni nwng baira thana thana hwnta na? Eh, abo dol si, nono hain sakha na ta, kobor jang khe bar thang tongnani, nono omo khe khibinai. Hain sakha nono. Nini dol da, nini dol da hwnkhe ano, nini o ko bohogo bwthai ani sa. Hain sakha na ta se khua, abo tei rong nai to ang kuno, nono omo khe khibinai sajwk bai khai thang haja, kun thang wa khe baira. Ibo ta sasa. Hain sakha na ta bo, hain khe aro thwina khe ta. Abo tei rong nai bo hain. Dol hwnwi bole aswk hai khe sanai ya ta. Nwng belai tongma hani tong khe na, na sing tong nono. Tamo, ha? Tamo, ang bai thang nwng ta phunsa ano, thaya ta kok kok. Tamo, buja phunsa to nwng ta bui kok mai tong kha. Tamo le, tamo le babulung, ha? Tamo le. Wngya, sabjan phone khai sabo bono. Ang boni bwsai rok hwnwi nai, hwnkhe aboni bwsai bo hai rok hwnwi sai se bo ano hani bai rok thana nai bwrwi bai khari rok. Hai rok hwnwi bwsa sa ani rok hwnwi sai se bo ta phone kok sai tong hari. Ano phone thang wani bai rok. Bo kisa ga sa na? Haya, nwng bo kharo di ta. Kisa kisa nwng hwnkhe bahai khe aswk kharma kwrwi kha hwno. Babulu, nwng ba bahai khe bono aswk sajwk sa kasiya mang kasiya. Aswk sasi nakha ba nwng bono, ha? Nwng nugwi tong na bwle? Bo bahai. Nwng hai phano nwng akol se kwrwi kha ta nwng, akol se kwrwi kha nwng. Ni akol kwrwi no ang, abo giyan tong ani. Ei, mai khuri bai thani, ang ma chana nasing. Nwng kho tai ko? Mai khuri phai di tong kha. Sajwk sa kasiya, ma kasiya, bahai khe aswk bohok bai bwkha bai no, kisa phano uansukya ba biyang kho. O babulung bo. Hai phano ma ang tong bwla, ta wana di, tei tamo khaini sela? Ani le hamjwk ya, ani sajwk se, o sajwk ma. Ma. Saka di ma, ang tong bwla. Ang bo kwrwi kha. Kabya, kabya ma. Ta wana di ma, ang tong bwla no ma. Morok bai tongwi huda jala, bar khe bar khe rang aji tongma ham huda jala morok bai. Lukurok tini ang phaisok bai kha, Charipara amchaio, hwnkhe tini bihik khe bohok kotor 9 mas ni, hwnkhe bana se kasukha, tei bisi kwrwi kha, tei koi din khe bas banai bo. Hwnkhe boni bwsai bono yakarwi baira khari thangkha. Hwnkhe tam bagwi baira khari thangkha, hwnkhe swrai swrai khe boni khuktwi swngwi nailaiano phari bono. Hwnkhe nini bwsai nono tam bagwi yakarwi baira khari thangkha sakadi. Ang bo saniya, kunu walaima bo kwrwi, kunu wngma kwrwi. Oh, hwnkhe nini bwsai ni khe kunu bwrwi rok ta tong kok sama rok phunukno? Kok sao dol dol hinwi. Oh. Hwnkhe borok kok rok sao, hwnkhe daily de salai borok kok? Daily salai, ang aswk ma sakha. Tamo hinwi ma sakha sla? Bini bwrwi rok hinwi sao, ani bwsani bohokno bini bwsa bai tongwi maya hinwi sao. Oh, hwnkhe lukurok khna khna, boni bohokni 9 masni bwsa, boni chwla bai maya hinwi sabo boni bwrwi khe masa, boni chwlani bwrwi. Hwnkhe obono norok nai tongdi. Hwnkhe nini bwsai tabuk jodi no nogo phaikha hwnkhe nwng bo bai kara kak phi da tong phinai? Kakya ang bo kaham kwrwi khe phaikhe tamni kami tongnai sa. Oh, hwnkhe khna khna, jodi no bwsai tabuk phaikha hwnkhe bo kakya, bo bo bai tongnai, abo hai khe hwnkhe phadi, chwlani buma bai kisa kok sai nailaiano. Hwnkhe tamo wngkha sagra di nini bwsajla. Oh, ani ang sajla. Ani hamjwkno khibiwi nai, baire to thangkha, biyang bo thangkha, ang bo saimaya. Waisa puila sakha ano waisa. Baire thangnani ama hwnwi nai, hinkhe ang abono bisas khaiya ta. Oh, Hingke nini bwsa hingka hingke tabuk nono kunu baire thangmani kunu phano sai kwlangya diba? Kwlangya ani bwsa. Ang le maya khaisi tongo. Ani hamjwkno ang ani bwsajwk hinwi se bokhorok sao hinwi ang le bwswk jotono khe ani sak rogo rokorwi malis rok khlai tongo. Hingke lukurok norok khna khna. Hingke nini bwsajwk hingke tabuk baire phano bujaga tong saide mansa. Saimaya ang. Bujaga tong. Chennai o thangku. Oh, Chennai khe ba khe thangkha hinwi samung kasa. Bo thang swkang thintol, thintol o khai sao. Oh. Thintol ani khai sao. Bwrwi bai thangku. Oh, bwrwi bai thango hinwi nai boni dol sao tono no na. Bwrwi bai thangku se thangku bo bwrwi bai thangku bo bwrwi bai thangku. Oh. Ang bwsano je jaga nugo khai tongdi. Nogo kiphilwi phainani wngthung. Hingke boni bwsano je jaga phano tongthung, lukurok kisa nuk hingke no mui tondi. Babulung, nwng je jaga tongphano wngthung, nwng bahai khe bihirokno nwng nai masi sakbar bo khinai nwng khibi kwlang thangkha. Buino nuktwi buini sitwi nwng bahai khe hakhe thangkha babulung, nwng tabuk nogo kiphilwi phaidi. Buini nwng ta muitu maliya da? Nini nihirokno nwng bahai khe hakhe kwlang thangkha. Nwng ma tam khainai tabuk, tamo bo nai uansugwi tongo. Uansuk pailiya babu. Babulung, nwng kiphilwi phaidi, kisa jaga tongphano. Hingke khajani takhuk tai bukhuk song, hingke aswk jora twino, hingke tabuk chwng bo bono rutugwi tongnai, rutuknai, baira o to bo thangkha khe to yokya, bo bairani odiklo bo chini borok tongo, hingke o jaga bo rutuknai, bo datino manjaknai, hingke norok nai tongdi.